Saya mau kalau untuk semua bahan lab, kamu boleh cek dekat dalam ni ya. Okey, dekat dalam yang ini. Di sini ada bahagian bila kamu pergi kelas kamu pergi dekat classwork. Okay. Kalau stream ni dia bercampur-campur kan. Jadi kamu pergi dekat classwork tu, kamu cari bahagian laboratory materials. Okay. Okay. Sekarang ni kalau kamu tengok di sini ada beberapa benda. Okay. Ada lab manual. Okay. First kali saya mau kamu buka lab manual tu. Bila kamu buka lab manual, tekan lab manual, ada di sini attachment dalam bentuk PDF. Yang bila kita buka dia akan jadi seperti ini. Ini adalah lab manual kamu sebenarnya untuk DK014 dan DK024 untuk 2 semester. Okay, now dekat dalam lab manual ni ada beberapa panduan. Okay, saya tidak mau baca semua, skip terus ke part yang penting iaitu this one. Okay, alright, this one. Okay. So setiap kali sebelum lab kita akan ada pre-lab session sebenarnya. So kamu kena tujuan pre-lab ni adalah untuk kamu tahu teori di sebalik eksperimen tu. So macam contoh eksperimen yang first ni adalah eksperimen determination of the density of water kan. Kita mau tentukan density of water. So eksperimen ni basically mau tentukan density, jadi dia punya soalan-soalan, dia punya video semua berkaitan dengan topik tu lah. Okay, now selepas sudah sesi lab, okay, disebabkan tiada sesi lab, so sesi lab kali ini untuk eksperimen 1 adalah kamu kena tengok video saja, okay, dan kamu kena buat report based on video tu, okay. So yang saya mau tekankan hari ini adalah report, okay. Report kamu mesti ada beberapa format ni, okay, saya buka di sini, okay. Yang pertama dia mesti ada ni. Kena tulis objektif, okay, and then ada teori di sebalik dia, procedure, okay. Objektif ni nanti saya akan tunjuk di mana kamu ambil. Lepas ada result observation, basically dalam bentuk data kamu, hasil dapatan kamu. Next adalah discussion, biasa kita bagi komen lah apa yang berlaku, apa source of error, apa sumber-sumber error yang berlaku sepanjang eksperimen, okay. And kalau ada soalan dibagi, kamu kena jawablah soalan tu. Okay, and then last kali conclusion. So kamu kena nyatakan balik kamu punya penutup ni, conclusion kamu based on objektif eksperimen tu lah. Okay, now saya akan tunjuk, saya sudah post dekat dalam Google Classroom contoh format lab report. Okay, saya buka sekarang. Okay. Okay, saya ada bagi ni tugasan ni. Lab report assignment ni ya. This one. Okay. Semua orang saya sudah bagi, semua orang akan dapat copy of lab report assignment. Contoh saya bagi tengok Eden punya ni kan. Okay, so saya tekan ni, kamu akan nampak bahan. Ini adalah contoh lab report. Okay. Contoh lab report. Okay, apa yang ada dalam report tadi, mula-mula sekali kena ada objektif, betul? Okay. Okay, sebelum ada objektif tu, basically kamu kena ada title lah. Sekejap, saya buka. Boleh conteng dulu lah. Okay, this one. Okay, boleh nampak ya guys? Okay, lab report ni kamu boleh type atau tulis tangan, tidak masalah. Ataupun kamu ambil dokumen dan kamu edit pun boleh, tidak masalah. Yang penting hantar balik dengan saya dalam bentuk PDF. Itu saja. Okay. So sebelum pergi objektif, make sure kamu ada tajuk lah, title of eksperimen apa. Eksperimen 1, title dia apa, okay, nama, metric number kamu, tutorial group kamu dan tarikh. Okay, tarikh tu tarikh hari ini, tarikh bila kamu buat eksperimen lah, bila kamu buat report ni lah, okay. Kalau boleh sebelum due date tu lah kamu punya tarikh. Next adalah objektif, ini yang part yang penting. Objektif, dia sudah bagi untuk eksperimen ni, saya sudah bagi, yaitu determine density of water. Yang kedua adalah compare the accuracy of density of water using different apparatus. Okay. So far okay guys? Boleh follow? Boleh sir. Boleh sir. Boleh sir. Okay. Next adalah teori. Okay, next part adalah teori. So teori tu dah di sini. Saya sudah bagi guidance di sini. Answer this question. Okay. Kamu jawab soalan yang dibagi ini and write them in paragraphs. You can find these answers from pre-lab yang sebelum ni kamu buat tadi. Actually kamu sudah lalui tadi. Lepas tu ada lab manual,
dan juga lab video. Okay, lab manual ni yang tadi itulah, buku tadi tu, yang PDF tadi yang kita boleh belek-belek tu, yang ni nah. Yang muka depan dia. Sini kalau kita teruskan ni, dia ada di sini dia punya teori. Okay, eksperimen 1 ni nah. Kalau kita buka next page, ada eksperimen 1. Objektif tu sebenarnya berambil dari sini. Dekat learning outcome. Ini adalah objektif tu tadi. Okay. Okay, ambil je. Copy je. 1, 2. Ada 2 objektif. Introduction, ini boleh jadi teori kamu sebenarnya. Okay, tapi sama ada kamu mau pakai ayat ni sebiji, kalau kamu malas sangat copy saja. Kalau rajin sikit ni. Okay. Tapi ada tambahan. Okay, saya tidak sarankan kamu copy ni saja sebenarnya. Okay, saya tidak sarankanlah. Kamu kena jawab soalan ni. Persoalan-persoalan ni semua. Define density, definition of density and its formula. Okay, hari ini saya mau bincang terus. So nanti kamu tinggal copy saja. Okay, saya mau tanya. Berdasarkan prelim yang kita sudah buat, kebanyakan orang betul dan kebanyakan orang salah sebenarnya kalau based on yang kamu Google tu kan. Definition of density. Saya mau tanya Fahmi. Fahmi? Ingat ke Fahmi? Okay, saya tukarlah. Area. Yes, sir. Okay, area. Definition of density area apa? Mass per volume. Yes, mass per unit volume. Yeah. Okay, itu dia punya ni. Okay. Ada yang cakap ratio. Actually bukan salah yang jawab ratio atau yang jawab mass of unit volume. Jawapan tu saya assume kurang terima. Okay, tidak apa Fahmi. Okay, lambat lain Fahmi ya. Sudah siap Fahmi. Okay, so ambil je mass per unit volume. Okay, of a substance. Okay, Fahmi punya line lambat kali ya. Dia baru masuk. Baru dia reply. Okay, it's okay Fahmi. Okay. Okay, next. Okay. Substance di sini guys, boleh jadi apa-apa yang ditanya lah. Boleh jadi, contoh dalam case yang kita mau kaji hari ini adalah water. Itu adalah substance kita, water. Okay. Jadi, definition of density adalah mass per unit volume of a substance. Substance itu siapa-siapa saja. Sama ada dia water kah, dia sejenis solid kah, dia sejenis bahan lain kah, mana-mana. Okay, substance itu general. Okay, formula dia. Disebabkan dia sudah bagi definition mass per unit volume. So, formula dia apa? Formula dia apa? Tuah? Yes, sir. Okay, apa formula density itu I sama dengan okay, sama dengan I sama dengan M per V. M per V. Okay, saya betulkan ya. Okay, thank you Tuah. Bukan P ya guys. Okay. Ini bukan P. Saya betulkan dulu. Menangis cikgu kimia kamu cakap P. Bukan P ya guys, ataupun diajar P. Okay, kalau ajar P salah lah tu. Dia bukan P, dia sebenarnya adalah huruf Greek yang seakan-akan P. Nama dia bukan P. Nama dia adalah dia begini. Okay. Sekali lagi saya buat, saya padam. Okay. Gitu, naik atas dan buat. Dia adalah rho nama dia. Ejaan dia begini. Nama huruf ni. R-H-O, rho. Dia adalah huruf Greek. Simbol untuk density. Okay. Rho is equals to M over V. Mass over volume. Okay. Alright, so settle number 1. Definition. Nanti kamu susun saja ini ya, dalam kamu punya bahagian teori ini. Okay, give one example for the unit of density. Okay, berdasarkan dia punya formula ni, mass per volume. Okay, kita tahu sudah, kita boleh teka dia punya unit sebenarnya. Ada soalan dalam prelim kan pasal ni. Dia tanya apakah yang bukan unit untuk density. Dia tanya yang bukan. Tapi ramai juga yang salah, yang pergi jawab yang iya. Okey, tidak apa. So sekarang
berdasarkan formula itu, mass per volume. Okay. Elvisia. Ya, saya. Ya. Apa unit? Apa contoh unit untuk density yang kamu tahu? Mass per volume. Mass di atas. G per ml cube. G per ml. Cube. Gitu? Maybe. Okay. Alright. Okay. Saya kira patah balik. Thank you, Elvisia. Okay. Saya patah balik dulu. Saya kasih terang di sini. Saya patah balik sini. Okay. Sini guys. Ini density. Mass per volume. Okay. Nanti ada satu video tentang density ini dekat chapter 3 yang kamu boleh tengok. Okay, saya sudah keluarkan video chapter 3. Nanti kamu boleh tengok bahagian yang 3.3 ya. Kamu boleh tengok subtopik 3.3, kamu tengok ini. Tapi saya terangkan dulu secara ringkas. Okay, di atas tu mass. Mass unit dia boleh jadi gram atau kilogram. Dua tu je. Kalau volume unit dia boleh jadi centimeter cube. Kalau ada meter, sentimeter padu. Bahasa Melayu dia. Atau boleh jadi mililiter. Atau boleh jadi boleh jadi meter cube, meter padu, atau boleh jadi liter. Kalau sudah liter atau mililiter, tiada kuasa 3 sudah, tiada padu-padu. Kalau meter, meter padu atau sentimeter padu. That's why cube, kuasa 3, cube. This one, cube, kuasa 3. Okay, pasangan yang paling ngam biasanya adalah, kalau gram pasangan dia adalah ini. Sekali lagi. Kalau gram, pasangan dia adalah yang ini. Kalau kilogram, pasangan dia adalah yang ini. Okey, jadi sekarang saya tanya lagi sekali. So, unit for density. Boleh jadi, siapa mau try? Kamu panggil nama lagi. Mas Tura. Ya, sir. Ya, apa unit density Mas Tura? Berdasarkan yang kamu nampak tuh. Bagi satu. Gram per cm cube. Gram per centimeter cube kan? Atau kita boleh tulis G Ya. centimeter negatif 3. Tahu kan kenapa negatif 3? Ya. Sebab dia di bawah Tahu. kan? Okay, thank you Mas Tura. Yang kedua, selain daripada Okay, gram sir. per centimeter cube, macam mana sebut namanya? Joe, Abigail Joe. Hai, sir. Ya Joe, bagi satu Joe. kg M negatif 3. kg M negatif M 3. negatif 3. Betul. Thank you Joe. Yes, sir. Okay, dua ni sudah. Okay, saya mau lagi. Dua lagi saya mau bagi. Okay, thank you Joe. Next, Eden. kg per L. kg per Liter. apa dia? kg per liter. Liter. Okay, thank you. Atau kita boleh juga tulis kg L-1. Okay. Thank you Eden. Okay. Next, ada satu lagi yang belum. Siapa saya panggil? Cody. Kau dah boleh bercakap online sloka. Okay, selain daripada gram per centimeter cube, kilogram per meter cube, kilogram per liter, ada lagi satu yang belum disebut, yang boleh juga jadi unit untuk density. Apa dia, Cody? Atau saya panggil orang lain? Sudah dia jawab di komen, sir. Dia jawab sudah kan? Oh yes, thank you. Thank you, baru nampak. G ml negative 1, betul. So ini adalah 4 kemungkinan unit untuk density. Thank you Cody. Alright, boleh ya guys? Okay,
settle untuk unit. Now, next part adalah, does density dependent or independent to the temperature? If so, how? Adakah density bergantung dengan temperature? Kalau bergantung macam mana? Bergantung. Bergantung. Macam mana, Eb? Berdasarkan kamu punya hasil dapatan. Sebenarnya tak usah, tapi dia bergantung lah, itu saja saya tahu. Bergantung. Okey. Ada yang mau try? Kalau suhu meningkat, density meningkat. Kalau suhu meningkat, Density-nya density pun meningkat. Iya. Okey. Okey, thank you. Okey. Cerita dia sebenarnya bila bila suhu meningkat, as temperature increase, density berkurang, bukan meningkat. Bagaimana? Okey, mari kita tengok macam ni. Okey, bila temperature naik, suhu naik, okey. Kamu ingat kan kita belajar pasal solid, liquid, gas tu kan, bila kita panaskan dia akan semakin jarak kan, dia akan makin dapat energi, dia makin jauh kan. So apa yang jadi bila dia makin jauh, sebenarnya bila dipanaskan, kita ringkas volume semakin besar sebab dia ambil ruang yang lebih banyak, kembang, dia jadi kembang. Contoh kalau kita panaskan air, dia akan bergerak-gerak, las-las, dia terbebaskan, dia jadi gas. Betul? Okey. So bila temperature increase, volume akan increase, tetapi mass tetap sama. Mass tidak berubah. Okey. Bila dipanaskan. Jadi bila temperature increase, volume increase, mass tetap sama. Jadi apa jadi kepada density? Density sama dengan mass per volume. Okey. Bila tengok ni. Mass tidak berubah kan, so kita tidak payah kira dia. Sekarang kita fokus yang kuning ni. Volume dengan density. Okey. Bila yang ni di bawah kan. Okey. Volume dengan density, kamu tengok je kalau nampak equation macam ni, bila volume increase, automatic density akan berkurang sebab tengok hubungan dia. Hubungan dia begini. Density sama dengan mass per volume. Kita tidak ambil kira mass sudah kan? Kita anggap dia 1 per V. Dia constant, mass tu tidak berubah, constant, tidak berubah. Jadi 1 per V. Jadi hubungan density dengan volume adalah berkadar songsang. Maksud songsang ataupun dalam bahasa Inggeris dia inversely proportional. Okey, saya buat ayat begini ya. Okey, density is inversely proportional to volume. Okey. Boleh follow saya guys? To volume. Okay, inversely proportional. Okay, jadi okay. Kalau inversely maksudnya berkadar songsang. Satu naik, satu mesti turun. Tidak boleh dua-dua naik. Kalau berkadar terus, akhirnya ada dua jenis hubungan saja. Directly proportional atau inversely proportional. Sekarang ni kita mau tahu hubungan antara density dengan volume. Satu di atas, satu di bawah ni kan. Kalau di bawah ni maksudnya inversely proportional. Kalau density dengan mass, dia directly proportional sebab mass itu di atas. Okay? Jadi sekarang ni kita terus fokus di sini. Density is inversely proportional to volume. So, when temperature increase, volume also increase tadi kan kita tahu ini. Okay. Ini saya buat ayat anak panas ya. Kamu buat ayat lah nanti. Increase ya, increase maksudnya. So, when temperature increase, volume increase. So, when volume increase, jadi kalau ini increase, maka maksud inversely proportional adalah kalau satu naik, volume naik, maka density terpaksa turun. So, density turun, decrease. Jadi, secara kesimpulannya, okay, density akan berkurang apabila temperature naik. Boleh follow? Boleh sir. Boleh. Ya? Okey. Ini benda baru kamu faham hari ini kali. Okey.
So settle part yang ketiga. So jawapannya dependent. How? Kamu explain cara tadi. Okay, buat ayat sendiri ataupun ambil tadi. Okay. So sir, kita tengok ada satu soalan daripada Afika. So sir, kalau ada soalan pasal density in relation sama temperature, kalau kita elaborate pasal pergerakan zarah tu, kinetic energy, boleh, tiada masalah. Tiada masalah. Kamu mau cerita start daripada kinetic energy pun tiada masalah. Kalau kamu mau ceritalah, okay. Kalau kamu mau start terus daripada temperature dengan volume pun tiada masalah. Okay. Alright, sebenarnya ada satu law, ada satu hukum yang mengaitkan antara temperature dan volume, iaitu Charles Law, hukum Charles. Tapi kita belum belajar sekarang, saya tidak mau sentuh lebih lanjut. Nanti kamu jumpa di chapter lain. Okay? Itu interesting dia chemistry, semua berkait. Okay, kita pergi dekat number 4. What are the apparatus used? Ini saya tidak mau jawab, saya mau kamu jawab. Kamu sudah tengok video kan? Pre-lab. Apa apparatus yang digunakan dalam eksperimen ini untuk ukur dia punya volume of distilled water? Okay, yang paling last tadi buat, okay, saya panggil di last tadi siapa ya? Siapa? Okay, Ani Ardini. Yes sir. Tidak dengar. Nak dengar Ani. Okey, apa tiga apparatus yang digunakan Ani? Burette. Tidak dengarlah Ani. Kamu dengarkah yang lain? Type boleh Ani? Ataupun okey, Danish. Saya panggil Danish lah. Danish? Saya tidak dengar. Hello? Okay, tidak apa Danish, saya try orang lain lagi. Kenapa lain ni? Ida Azarina. Ida? Okey, Ani sudah type di sana. Burette, pipette and cylinder. Betul. Okey, saya tidak mau sebut lagi. Sudah diberitahu. Burette, pipette and measuring cylinder. Okey, settle number 4. Ada dalam video kan? Okay, number 5. What is the apparatus used in this experiment to measure mass of distilled water? Apa apparatus yang kita guna untuk measure the mass? Untuk tahu dia punya berat. Okay, Lydia Nabila. Apa nama benda tu yang kita pakai untuk mengukur dia punya mass, jisim dia? Lydia? Okey, Haryati ada? Hello, sir. Oh, Lydia. Lambat nanya. Okey, Sorry, Lydia. sir. It's okay. Okay, Lydia, apa apparatus yang kita guna untuk measure the mass? Analytical balance. Analytical balance, betul. Okey. Lepas tu satu lagi Lydia, belum habis lagi. What is the number of decimal places yang kita perlu ambil? 4. 4 decimal places. Thank you. Okay. Di soalan ini ada yang ramai orang silap. Thank you Lydia. Di soalan ini adalah ramai yang silap, yang ramai yang ambil 3 saja, ramai ambil 2 saja. So, bila kamu buat pengiraan, start daripada ambil berat, sampailah ambil dia punya rekod berat tu, jisim dia tu, bukan berat, jisim dia, sampailah habis. Okay, sentiasa ambil 4 decimal places. Okay, so settle number 4 and settle number 5. Okay, now procedure. Next part adalah procedure. Selesai teori. Procedure. Okay, procedure, refer to your pre-lab and write them in past tense because this is a report. Okay, sekejap. Ada di sini juga. Ada dalam kamu punya ini. Ada dalam kamu punya, oh tiada.
Ada dalam pre-lab. Pre-lab tu, okay, nanti saya kamu boleh guys cek balik kan? Okay, kita tengok. Nanti saya hantar dia punya ayat tu, dia punya apa ni? Dia punya prosedur yang betul, okay, skema dia untuk kamu refer untuk buat lab report. Tugas kamu cuma tukar kepada past tense. Kenapa kita tukar kepada past tense? Sebab the lab report has been done. So sudah selesai. Jadi tinggal buat ini saja. Okay. Okay. And then last but not least adalah bukan last, second last. Results and calculation. Ini data dia. Okay. Ini kamu just isi balik. Copy balik table ini. Okay. Table ni kamu kena isi berdasarkan data dalam video. Ambil data dalam video. Okay, kamu kena pause video itu masukkan data. Ingat 4 decimal places. Okay. And then okay. Next adalah calculate the density of water for each apparatus. Jadi kena kira 3 kali. Kena tunjuk jalan pengiraannya. Show the steps. Macam mana kamu dapat setiap satu. Tunjuk setiap satu. Okey, tunjuk untuk apa ni, untuk measuring cylinder macam mana kamu kira, untuk apa ni, pipette macam mana kamu kira, dan untuk burette macam mana kamu kira. Tunjuk. Okey. Okey. Are we okay so far, guys? Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Saya pergi dekat seterusnya. Next part adalah discussion. Discussion. Okay, perbincangan. What is the density of water found in the literature? Okay. Kebanyakan ada yang tanya saya balik. Saya bilang di dalam pre-lab tu jangan pakai 997 kg per meter cube. Okay. Sebab itu bukan yang paling tepat sebenarnya. Itu wiki punya jawapan dan juga yang boleh katakan terlampau teori lah. Actually the theoretical adalah, okay, semua orang kena setuju pakainya 1.0 gram per centimeter cube. Okay, ambil satu decimal places saja, ataupun 1.0 gram per milliliter, atau itulah cukuplah tu. Ambil antara dua tu saja. Okay, boleh ya? Sama je tu. ml dengan cm cube sama. Okay. State its source. Okay, tidak perlu. Yang ini tidak payah nyatakan sumber ni. Tidak perlu. Saya padam soalan tu, tidak perlu. Sampai sini saja. Literature tu bukan sastra ya guys. Literature tu adalah rujukan terdahulu. Okay, nanti ada yang ingat pula. Susastraan tiba-tiba. Literature. Tiba, sastra. Okay. Okay, boleh? Okay, number 2. Based on experiment, which of the apparatus is the most accurate in measuring volume of water? Okay, ini adalah ini sebenarnya sudah ada dalam kamu punya lab report, dalam lab video tu sebenarnya. Tinggal tengok balik apa yang dia dapat. Okay, mana yang paling accurate? Kenapa dia paling accurate? Okay, okay guys. Macam mana kita tentukan yang paling accurate tu? Paling dekat dengan ketempatan air. Betul, yang paling dekat dengan nilai teori tadi. Yang paling dekat dengan literature tadi. Yang ini. Yang theoretical value, nilai teori yang kita tahu, iaitu 1. Yang mana paling dekat dengan 1, itulah yang paling tepat sebenarnya. Dan kalau tidak salah saya, kamu ingat kan yang dalam video itu dia tunjuk sebenarnya yang paling tepat kalau ikut result eksperimen itu adalah siapa? Pipette. Burette, exactly. Yang paling dekat adalah burette dalam tulah. Saya tidak mau tulis. Nanti kamu tahu. Kamu tengok balik ke video. Nanti saya tunjuk. Saya bagi link. Okay, ada. So jawapan dia burette di situ. Jadi, why do you say so? Sudah kamu jawab tadi. Kenapa? Sebab isu tadilah yang paling dekat dengan nilai teori. So itulah yang paling ni. Okay. Next, theoretically, okay, the most accurate apparatus is pipette. Di sini ada satu isu. Sepatutnya dia bilang yang paling accurate adalah pipette. If your data say it differently, which is kamu dapat burette yang paling accurate, okay,
So different lah kan. State the source of error that might contribute to this. Ini saya mau kamu cari sendiri. Apa source of errors? Apa yang mungkin menyebabkan berlakunya kesilapan. Yang menyebabkan nilai kamu jauh daripada teori. Yang katakan pipette. Dia dapat burette, bukan pipette. Ataupun kita bincang teruslah. Biasanya saya mau at least 2 atau 3 point. Siapa mau menyumbang idea? Kenapa? Kita boleh bincang nih. Apa yang menyebabkan berlakunya data yang lain nih? Source of error. Anyone want to try? Atau mau panggil nama juga nih? Saya panggil nama lah. Ivy Shakira. Yes, sir. Yeah. In your opinion, what might be the source of error? Maybe when they are measure to 10 milliliter using the measuring cylinder, maybe kedudukan mata dia orang tu tidak Dia punya apa? Kedudukan mata? Iya, kedudukan mata tidak selari dengan dia punya skala tu. Oke, apa nama Ivy tahu kan? Oke, Ivy. Betul Ivy. Apa nama, kamu tahu apa nama error tuh, ralat tuh? Parallax. Oke, yes. Oke, thank you Ivy. So antara source of error Ivy bagi tahu adalah parallax error. P-A-R-A-L-L-A-X, parallax error. Oke, Ivy sudah explain tadi apa itu parallax error, yang mana mata kamu, your eye is not on level with the meniscus. Okay. Not level with the meniscus. Meniscus namanya. Bahasa kita tuh. Itu satu. Oke, boleh diterima. Satu lagi. Siapa lagi saya mau panggil lah? Thank you Ivy, good idea. Kiza. Yes, sir. Kiza. Okay. Other than parallax error, okay, what might be the source of error of this experiment? Mark yang dekat meniscus tuh, dia mungkin terlari sedikit. Sudah, itulah itu tadi dia sudah cakap. Parallax error itu adalah mata kita tidak sama level dengan meniscus. Selain daripada itu? Using wrong pipette tip. Using wrong what? Pipette tip. Pipette tube. Tip. Pipette kit. Tip. Pipette tip. Ujung dia tuh? Ya. Pipette tip. Kita tengok pipette. Kejap, saya perlukan bantuan di sini. Kejap, pipette. Okay, sekejap. Okay, you can see this kan. Okay, ini adalah pipette yang kita ada. Okay, apa maksud kamu wrong pipette tu? Pergi Shopee pula. Macam mau terbeli pula ada. So, yang tadi tu kan kedudukan mata. Okay. Yang jawapan saya tu yang time menanda dekat meniscus tu. Kan menanda dengan tengok lain. Menanda? Tanda yang mana? Tanda dekat satu garisan. Oh, saya faham ni. Sekejap saya lukis. Sekejap. Betulkan kalau saya silap. Faham? Ini adalah kamu punya contoh. Ini kamu punya apparatus. Okay. Ini, okay, saya kasih besar. This is your apparatus. Okay. Uruk sikit. Okay, ini adalah air. Okay, air itu dia akan cekung macam tu. Okay. Would you mind to explain to me? Maksud kamu apa? Sepatutnya meniscus adalah di sini tau. Bottom ni adalah bottom level ni, yang paling bawah ni adalah meniscus. Ini adalah meniscus level dia yang betul. Okay. So maksud kamu Kiza adalah apa tadi? Boleh explain dengan saya?
Yang Dia meniscus. salah tanda. Ya, terlari. Maksudnya instead of ambil yang di bawah tu sebagai meniscus, mungkin, maksud kamu adalah mungkin dia pergi ambil yang di atas ni sebagai meniscus, betul? Ya. Okay. Good. Thank you. Okay, so kita boleh terima idea tu. Thank you. So saya susun balik ayat kamu. Boleh bagi saya ayat yang balik, ayat yang kamu faham. So ini adalah yang pertama, pairwise error ini. So yang kedua adalah wrong meniscus level is not correct. Atau buruk sangat. Is not taken correctly. Baru betul ayat dia. Meniscus level is not taken correctly. Boleh faham ya guys? Thank you. Itu adalah hasil idea daripada Kiza. Okay. Satu lagi untuk tolong kawan-kawan. Ada siapa-siapa? Ada idea lain? Selain daripada melibatkan mata ni? Ada gas bubble. Ya, okey, siap. Alvisia dulu. Ya, Alvisia? Dekat dalam vibrate tu dia ada gas bubble. Betul. Ada bubble. Kan dia ada beritahu dalam video tu, kalau ambil make sure tiada bubble dalam itu apparatus. Jadi, Alvisia beritahu there is bubble during measurement. Okay, ada bubble during measurement of volume. Okay, bubble tu sama kamu cakap, bubble tu in the pipette kah ataupun in the burette kah, in the apparatus lah, in the apparatus. Yang paling common ada bubble ni adalah dalam pipette sebenarnya. Pipette yang paling selalu ada bubble dan juga burette. Dua ni adalah sumber bubble yang banyak. Ada air bubble. Okay, lagi tepat air bubble. There is air bubble in the apparatus during measurement of volume. Okay. Thank you Alvisia. Tadi Afizan mau cakap sesuatu, Afizan. Alamak, dia left pula. Ada siapa-siapa lagi? Okay. Saya bagi tahu, sebenarnya salah satu lagi error berkaitan, saya bagi keluar berkaitan dengan dia punya mass. Agak-agak apa idea kamu? Kalau berkaitan dengan mass, masa kita timbang tu, apa yang mungkin berlaku? Tidak tekan pair. Yes. Mulai kosong. Okay, betul. Okay, ada dua di situ idea daripada kamu. Yang pertama, Aiman bagi tahu student tidak tekan pair. Students does not click the pair button before ambil. Okay. Belvivian Stanislaus dia sebut ralat sifar sama dengan idea tu tadi, ralat sifar ataupun zero error dia panggil. Zero, kita boleh sebut zero error during measurement of mass. Okay, thank you guys. So ada 5 sudah. So walaupun tulisan saya buruk, saya harap kamu boleh refer balik nanti dekat dalam video. Okay. Kalau kamu mau tambah lagi, dipersilakan. So, cukup sudah kan? Okay, last but not least. In conclusion, conclusion sebenarnya, the most accurate apparatus to determine the density of water is, ikut urutan, ini conclusion. Ada disclaim di bawah tu, conclusion must be based on experimental data. Mesti berdasarkan data eksperimen kamu lah. Jadi ikut tengok balik video, tengok result. So, kamu susun. Okay. So itu adalah lab report. So video pun saya sudah bagi dalam Google Classroom tu untuk kamu refer. Sebenarnya video yang sama dengan tu. Sekarang ni yang saya tinggal mau bagi kamu adalah prosedur yang sebenar yang kamu boleh convert dalam bentuk past tense nanti. Okay, so far ada soalan mau tanya untuk lab report? Sir, Ya, silakan. yang ralat parallax tu, yang meniscus is not taken correctly tu, kenapa dia tak dikira ralat parallax? Oh, sama aja sebenarnya. Okay.
1 dan 2 sebenarnya masih dikira related parallax. Cuma yang ini adalah penjelasan lain. Ini penjelasan lain. Kalau kamu tulis dua-dua ini sebagai related parallax pun tidak ada masalah. Cuma kena explain lah. Jangan sebut related parallax saja. Kena sebut related parallax yang kamu maksudkan macam mana. Sama ada sebab eye level kamu tidak sama, atau satu lagi yang kedua nih. Yang kedua tu adalah meniscus level kamu tu salah level, salah tanda. Yang Kiza beritahu tadi. Dua-dua tu related parallax. Okay. Thank you, sir. Okay. Sama juga macam nomor 4 dan 5. Sebenarnya dua-dua tu dipanggil sebagai zero error. Ralat sifar dia panggil. Ralat sifar kan bahasa Melayu dia. Ya, ralat sifar. Okay. So sama juga ini pun dikira sebagai zero error nomor 4 ni. Okay. Cuma technical dia berbeza. Satu sudah tidak tekan tab button. Yang kedua adalah belum lagi kosong ataupun belum ngam-ngam kosong, dia sudah letak sudah diletak apparatus. Sebab analytical balance ni very sensitive. Sebelum kita letak apa-apa dia ada kaca tau. Jadi kita kena make sure dia kosong dulu betul-betul baru kita boleh start timbang sesuatu. Okay? Alright. Ada lagi soalan? Okay. Boleh follow Bagan? Boleh. Boleh, sir. Boleh, sir. Okay, Erwin tanya, berapa perlu tulis soalan yang discussion? Okay, soalan number 3 discussion, saya sudah bagi 5. Tulislah sekurang-kurangnya 5 nih. Kalau mau tambah lagi dipersilakan. Tapi sepatutnya bila kita mau discuss source of error in experiment, at least 3 source of errors. Okay. Dan sepatutnya actually kan guys, bila kita bincang source of errors, kita kena sediakan dia punya langkah untuk mencegah benda tu berlaku. Tapi ni baru eksperimen 1, saya tidak mau dera kamu lah. Kamu buat ini ya cukup. Sudah discuss ya, saya sudah bagi nih. Tinggal kamu salin balik saja dan submit dengan saya. Alright? Okay, Arvin? Alright, so ada lagi soalan? Okay, apart from this experiment, so saya sudah buka nih dekat dalam Google Classroom tadi jam 2.55, so sudah buka ruang untuk kamu buat dan hantar di situ. Okay, submit balik, due date dalam masa 1 minggu. Okay, untuk yang ini. Dan just a reminder for you guys, hari Jumat ni, ada satu lagi Google Meet untuk kita conclude balik chapter 2. Okay, especially part tutorial discussion tu yang ujung-ujung tu. Dan juga kita mau sentuh pasal 2.3. Itu kita punya agenda hari Jumat ni. Dan dalam masa yang sama jangan lupa siapkan tutorial chapter 2 sampai part Friday, sampai part habis lah kalau boleh. Jadi nanti hari Jumat ni tinggal bincang pra PSPM tu saja, PSPM practice saja. PSPM practice. Okay? Dan Cemantul juga jangan lupa submit. Okay? So semua tu akan nampak banyak kalau kamu baru mau start buat hari Kamis malam. Benda tu sudah dibagi minggu lepas. Daripada hari Isnin ke hari Sabtu minggu lepas. Jadi I hope you guys jangan buat kerja last minute lah. Okay. Kalau ada masalah lain bagi tahu saya, please jangan buat last minute. Okay. Ni kita habis sudah yang ini, kejap. Okay, saya tutup yang ini. So saya mau bagi tahu, just reminder. My aspiration adalah untuk tolong kamu, but then kamu kena tolong diri kamu sendiri. Kalau kamu mau ditolong, maka saya akan tolong. But then if let's say saya yang berhabis bagi bahan, saya balik-balik mau tanya assignment, balik-balik mau tanya quiz, I think seolah-olah saya yang semangat mau belajar, bukan kamu yang semangat mau belajar. Saya yang semangat mau mengajar. Saya macam ibarat kalau kita bercinta nih kan, it must be macam ni. Ini tangan tau. Ini pun tangan. Dia kena begini baru bunyi, betul? Kalau saya begini, kamu tidak ada respon, ataupun kamu lambat, saya sudah begini, kamu masih lagi begitu, lambat bunyi dia, ataupun tidak kesampaian bunyi dia. So I hope you get what I'm trying to say here. Jadi I hope kalau kamu ada masalah lain, bagi tahu saya. Bagi tahu dengan cara apa sekalipun, ada nombor phone saya, bagi tahu saya. So saya minta maaf, saya ini, it's fine. Saya boleh terima.
As long as kamu bagi tahu supaya kita tahu yang kamu mau belajar, cuma ada kekangan internet ke, kekangan data ke, ada masalah family, masalah kesihatan, masalah mau vaksin, masalah mau pergi jumpa itu jumpa ini, it acceptable. Sebab video ni semua kita rakam dekat dalam ni, kita akan bagi dekat YouTube channel, boleh tengok. Sebab tu saya berhabis bersekang mata tengah malam untuk siapkan video ni supaya kamu boleh refer bila-bila masa. Alright? So I hope saya tidak semangat sendiri-sendiri mau mengajar kamu, dan saya harap kamu juga semangat mau belajar. Alright guys? Okay, with that, thank you so much for coming to the class today. Okay, minta maaf kalau kekurangan daripada saya, and I'll see you guys on Friday morning. Okay guys? Okay, sir. Boleh? Thank you, sir. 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 Thank you, sir.